Danny Holmes. A'r tafliad hir. Bale yn disgyn o Erdley. Y drosedd ar Neil Erdley gan Rhys Kavanagh. 35 munud wedi chwarae. Ai Callum Morris, ai Chris Owens. Pawb yn ôl i'r ymwelwyr. Owens i gefn y rhwyd! O, na chi gig cryf o'r safon ucha! Dim gobaith o gwbl i Kelland Absalom yn y gôl. Jones. Yr tafliad ymlaen gan Callum Sainty, McLagan. Gyda Curran, neu Mullen yn ytrach ar cliriad wan ta Byron Harris, Harrison, Harrison codi'r bel dros y golwr ac i gefn y rhwyd. Na chi gôl hyfryd gan Byron Harrison. Camgymeriad yn yr amddiffyn. Tîm cartre'n dyblu'r fantais, Cei Connah 2, y Barri dim.